Hazel. I seh better fi worry, Hazel. Hey, girl, come fi eat time. Hey! Mi love it, sir. Mi like it right bloodclaat, yuh so nice. Sweet and spicy. Nobody bloodclaat head. She said to mi seh, "Yuh can't twist mi daughter ear." Mi seh, "My girl, right now mi a go do yuh ear." What wrong with that? Mi nuh back. No, wait, wait, no, wait, no. Nobody hear it. People. No, wait, no. Nobody in your ear. No, Susie, wait, no. Right, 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 wait. What she want come do? She come beat mi. Wait, no. Gilly, no, no. Gilly, no, listen here. Gilly, no. Susie, no, listen here. Wait, no. Right, right, wait, no, wait, no. Gilly, right, right, wrong, wrong. No, no, we nah seh fi seh nothing. Mi just a seh sometime, yuh know, a nuh weh yuh seh, yuh know, how yuh seh it. Oh, mi seh it. No, no, she a seh when mi seh it. A when come, yes, sir? She, oh, that's what mi seh. Mi did hear up on the phone and I seh, right now, yeah, do yuh head and But what mi seh, Susie, no, what mi deh, what mi deh seh, Gilly, a nuh weh yuh seh it sometime and how yuh seh it. 'Cause to she, yuh give her attitude, and that she a try to seh. Yuh give her attitude. Laugh out, mi friend, laugh out tonight, for it. Gotta get cold hand, no. A 85,000 mi pay for cash. When she come jump inna mi bloodclaat. Reach out the side. That girl. Mi, hey. The girl go sometimes me, some people go seh something, it come like a joke, yuh know. Then it turn out in an argument. And my laptop, I never pay them for it a bloodclaat. Mi can mash it up and buy a new one, man. Come have it like that. No, sir. I come on the video, girl. Sit here. Pussy all right. I will say YouTube. This one I go name Shop Mix Up. Alia. I want to the girl dem, man. Yes, girl, talk up with this. What my girl a hold him for? Oh, that stab out him bloodclaat. Yeah, this evening. So I know you have to go a bloodclaat graduation tomorrow. With a plaster up. Fucking bright. What a word. I want take some girl. I want take some bloodclaat girl. I want take some underprivileged bloodclaat girl. I want take some frightened girl. I want take some girl who come from England and can bloodclaat girl. I want take some girl. I want take some bloodclaat girl. Eh? I want take some girl. I want take some bloodclaat girl. Because when you feel too. I want take some bloodclaat girl who come from England and can bloodclaat. I know bloodclaat body couldn't hold him. I mean, go answer. You know why I hold him for? You see mi bite out like a bloodclaat. She bright no pussy hole. You know, mi ask him, seh mi nuh do it, that one. She too bloodclaat up, give mi the phone. I should have bumboclaat mi. Susie, you talk because fly out there. Susie, you talk because it hurt her. It's supposed to hurt because some Yes, Susie, be the bloodclaat England with dem water. What, Susie, talk, Susie, talk. Some girl can't go back to England with dem water pussy. But Mister Sir. Why not? YouTube, tube, tube. She can't get no bloodclaat visa. Hey! Water. Talk up the things, my friend. Talk up the things. Some girl go foreign when foreign is free. Some girl can't go back. Done. Long time. Gilly have a customer waiting. Put it on Gilly. Come YouTube. Okay. You know, pick up Gilly. Come, Gilly, laugh. Oh, my, you box it out. And want a new one, me love, me love. Girl, seh you ever see my bumboclaat yet? The one I see, mi like it 100,000 for some more. Gilly box it out, and mi nuh really have it like that. We try. I'm a stop. I'm a stop sell fuck. Come, girl, put it up here. I don't want a bloodclaat human. Talk about things dem and Come on. Pepper spray again and whop whop dem up. Come and put it on YouTube. And put it on YouTube. The girl want me to call me that. And put it and show the machine and show the machine. And show the machine. She went her daughter anyway fi do before fi her. She bloodclaat. Show the machine and. What time now? And show the machine. And show the machine and. She said to me, seh, And show the machine. Fucking bright. And show the machine and. Come on, Nick. Answer me, sir. love this. Mi seh, if mi did, listen. No, oi, if the gyal in there, what she hold her back? Listen. She seh bloodclaat like mi beg her something. If mi never, if mi did, she move her big bloodclaat. Hey, listen. If mi did stay at home, this woulda miss mi. Mi glad mi come. Weh yuh deh from morning?